Malingana ndi kumangidwa kwa anthu osiyanasiyana amene amagwira ntchito ku bungwe lija lotchedwa Green Belt Authority limene amangolitchula kuti GBA. Kutsatira kumangidwa kwa anthu amenewa ndi kafukufuku yemwe adachitidwa, yemwe adapeza kunena kuti ndalama pafupifupi 36.7 billion zidabedwa mu nthawi ya Anthuwa. Bwalo la milandu lalikulu la High Court lachita order komanso kupereka mphamvu ku bungwe la FIA limene amalitchula kuti Financial Intelligence Authority kuti lichite freeze kapena kutsekera ma akaunti awa anthu omwe akukhuzidwa ndi kusowesedwa ndalama kumene ku Green Belt imene akuitchula kuti Green Belt Cash Gate. Ndipo ma akaunti amene atsekedwawa alipo 16 ndipo ndalama zonse zimene zikuonesa kuti zidapita ma akaunti amenewa ndi pafupifupi 9.2 billion Malawi kwacha. Ndipo bungwe la ACB la Anti-Corruption Bureau lilinso mkati mochita kafukufuku okhuza momwe ndalama zidayendesedwera ndi anthuwa. Ndipo bungwe limeneli la ACB lafotokozanso kunena kuti akhale akulanda katundu wa anthu amene akukhuzidwa ndi kuba ndalama zimenezi. Bwalo lalikulu la milandu lidapereka chigamulochi kapena order imeneyi polola bungwe la FIA litatha kulembera kalata khoti la High Court kuti liwalole kuchita freeze ma akaunti amenewawo amene tafotokoza kale kuti ma akauntiwo ndalama zonse zimene zikuonesa ndi pafupifupi 9.2 billion zimene zidapita ma akaunti awa anthu. Ndipo iwowa FIA adalembera kalata High Court pogwiritsanso ntchito umboni umene ali nawo ofotokoza kunena kuti ma akaunti ambiri akuonesa adalandira ndalama zimene zimachokera kumeneko ku akaunti ya GBA. So malingana ndi kafukufuku yemwe adachitidwa akuonesa kunena kuti mchitidwe umenewu osowesa ndalama za nkhaninkhani chonchi udachitika mwezi wa March komanso July mchaka cha 2025. Ndipo kumeneko adagwiritsa ntchito makalata ndi ma certificate abodza woonesa kuti apereka ma contract ku makampani osiyanasiyana omwe mudasainiridwa ndalama zokwana 36.7 billion zimene zidaonesa kuti zapita kumeneku ku makampaniwa, komano kafukufuku anapezeka kuti ndalamazo sizidapita makampaniwa koma zidapita m'matumba mwa anthu. Ndipo kufikira mtsiku la lero anthu 11 mwa anthu amene amangidwawa ndi kuphatikizaponso yemwe adali CEO kumeneku ku bungwe limene la Green Belt Authority amene ndi Eric Dudule Chizungu ndi ena mwa ma private contractors omwe akukhuzidwanso ndi nkhani yakubedwa kwa ndalama zimenezi kumeneko ku Green Belt Authority. So malingana ndi Director General kumeneko ku ACB amene ndi Gabriel Chambers asimikiza kuzera mu interview imene adachitidwa ndi atola nkhani kunena kuti ndizoonadi kuti bungwe ngapita nthambi yoyima pokha ya FIA padakali pano yatenga stepe yochita freeze ma akaunti osiyanasiyana, komanso ali ndi ganizo lina lofuna kuzichita zinthu zimosiyana napo mbali yochita freeze ikhale ina, komanso ali ndi ganizo lofuna kuchita target komanso kapena kulanda zinthu zokhuza amene akukhuzidwa ndi nkhani katundu aliyense imwe ali m'manja mwa anthuwa. Ndipo afotokoza kuti izi zithandizira kuti kafukufuku awo ayende bwino mopanda kusokoneza kulikonse chifukwa ma akaunti wa padakali pano ndiye kuti samagwiritsidwa ntchito ndipo anthu asalolanso kugwiritsa ntchito katundu aliyense akakhalanso m'manja mwa bungwe limene la ACB. So sadafotokoze kuti katunduyo amtenga liti koma atulutsa chikalata chimene chikuonesa kunena kuti posachedwapa akhale akutenga katundu wa anthu amene akukhuzidwa ndi kubedwa kwa ndalama za nkhaninkhani zimene adaba kumeneko ku Green Belt Authority GBA. Nayenso yemwe alolankhulira bungwe limene la FIA amene ndi Patience Londa asimikizira kunena kuti ndithu apasidwa mphamvu zimenezo zochita freeze ma akauntiwa, komano sadafotokoze ndondomeko zimene agwiritse ntchito pochita freeze ma akauntiwa, ndipo ma details ake afotokoza kuti zimenezo
siziyenera kupita kugulu, koma chimene angasimikize ndichonena kuti panopa alandira order yonena kuti atha kuchita no freeze ma account wa atatha kulembera kalata bwalo lalikulu la milandu la High Court limene lawavomera kuchita freeze ma account wa ndikuti apase nthawi yofufuza bwino opanda chisokonezo chilichonse. So umboni umene apereka amene wa FIA komanso ACB afotokoza kunena kuti chilichonse chimene chikuchitika pano chochita freeze ma account wa chikuchitika kutsatira umboni umene adapeza kunena kuti ndalama za nkhaninkhani zidachosedwa kumeneko ku account ya GBA ndi kutumizidwa muma multiple bank accounts, ma accounts osiyanasiyana, ndipo ndalamazo zisadapangidwe withdrawn kapena kutengedwako, ndipo mweno amapeza nkhani ndi kukhala ndi umboni onse okwanira kufikira pamene ayambano kutola mmodzi. So anthu osiyanasiyana akumazifunsa mafunso kuti kodi boma limaganiza motani kugwiritsa ntchito ndalama za nkhaninkhani chonchi ponama makalata osiyanasiyana ngati ndalamazo zifuna zichitire chitukuko cha Malawi pamene akufuna kuziba. So dziko la Malawi limakhala likunenedwa kuti ndi limodzi mwa mayiko osauka, koma zochitika mdziko lake nthawi zina zimakhala zopereka mafunso kuti kodi dziko lindi losaukadi, chifukwa andale akafuna kuba nthawi zambiri amakhalanso anthu opanda chisoni ndithu. So anthu kumazifunsa kuti kodi system yathu ya Malawi ndiyo tani kufikira polola ndalama zochuluka zotere zikakhale zikutuluka ku bungwe limene la Green Belt opanda kupanga cheki kuona kuti zinthu zikuyenda motani. So malingana ndi ma records aku banki omwe alipo padakali pano, akaunti ya ku NBS Bank ya Green Belt Authority imene account number yake ndi 00022439324 ndi ya CDH Investment Bank imenenso ndi Green Belt Authority account number ya 00504002203 ndi kumene kudatulusiridwa ndalamazi. So kumeneko ndi kumene kudayenda ndondomeko yoonesa ngati akuchita pay kapena kulipira ma contractors kuphatikizapo company imene amayitchula kuti Instant Construction Limited, PLMB Engineering Investment, Kabiki and Partners Engineering Service and EMD Consulting Engineering. Ndipo ma akaunti ena amene adalandira ndalama kuchokera kuma akaunti awiri tawatchulawo amene ndi GBA ndi monga FDH Bank, Eco Bank, Standard Bank, National Bank, Centenary Bank ndi NBS Bank. Ndipo amenewo ndi ma akaunti anthu amene akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi, omwe ayiwo ndi amene amagwira ntchito kumene ku Green Belt Authority. So nkhani yokhuza kubedwa kwa ndalama ndi imene tikufotokozayo kunena kuti padakali pano achita freeze ma account osiyanasiyana anthu amene ndi ma officials ku bungwe limene la GBA limene tamvamonso kuti CEO wawo akukhuzidwa ndi kubedwa kwa ndalama za nkhaninkhani zimene zakhala zikusowesedwa kumeneko ku GBA. So nkhani iyi ndi imenenso asamuka walenso mbali ina akukhuzidwa chifukwa chona zoti kumeneku ndikokhako kumene adagwiritsanso ntchito kuti ndalama zotere zituluke, ndipo amene wasamuka wale akuchitidwa involved kwambiri ndi ndalama sopano pafupifupi 200 billion zimene zidabedwa, zimene adachita link ndi company ya East Bridge imene ankaivasa ma contract mosasata malamulo zimene zikuonesa ndalama za nkhaninkhani zidalowa ma account awo. So padakali pano list ya anthu amene achitidwa freeze ndi 16 ndipo afotokoza kunena kuti padakali pano alikalenso mkati mwa kafukufuku, ndipo anthu amene akukhuzidwa ndi nkhani sadati akhala akupitiriza kumanga anthu osiyanasiyana, koma padakali pano amene akudziwika komanso osimikizika ndi amenewo okwana 16 amene akusungidwanso mchitokosi cha polisi komanso kuchita freeze ma account awo omwe padakali pano sangathenso kugwiritsa ntchito ndalama zonse zimene zili ma account mwawo. Anthuwa ma account mwa ena mukumatha kupezeka pafupifupi 1 billion, ena 107 million, ena 500 yakuti million ma account a personal kuchokera ku ma account a initiative ya Green Belt. So sudizoti malinki awo anali otani kuti mpaka nazikakhala ndi mwayi otero komanso yesa ndalama za nkhaninkhani choncho kuti Malawi amamuganizira
motani. So through comment section ndimve maganizo anu kunena kuti kodi mukuiona bwanji nkhani momwe ikuyendera. FIA yafotokozanso kuti ikhale kulanda ma properties amene ali pansi pa anthu amene adaba ndalama za nkhaniwa. So through comment section ndimve komanso kudziwa maganizo anu kuti inu mukuona bwanji za nkhani imene. Mu video ya mtsiku lero mudali ndine wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musewale kutichitira like komanso subscribe kuti tithenze kumupatsirani ena mwa videos amene timakukonzerani, chifukwa ma videos alipo ankhani ndipo tikhale tikubwera ndi ma latest osiyanasiyana amene inu tikupemphani kuti mukhale muli focused komanso curious kuti mumve zimene tikhale timakukonzerani ma videos otsatirawo. So on Nthambi YouTube channel. Bye.